I zing ni, March ni 10. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Nehemiah a lian 4, a neu 1 pan 9. Kulh ka ciang uh a, nasep a kim ciang bang kizo hi. Mite in utna lungsim tawh sem uh hi. Nehemiah a lian 4, a neu 6. A thulu, Jesu ading semkhawm. Brazil ah hun tom mission vel pawlte tawh ka zin lai-un Amazon gam sunga biakinn kilam khat ka huh uh hi. A khuambul teng kiphut khinta a, biakinn pumphel tuamtuamte ahi. Kawmzawl, taih kibawl kawmpang, toilet, inn tungkhum ding sik innsun le tungkhuh ding leisan pek cihte kaikhawmin ka ciangto uh hi. Tua khit ciangin kawmpang teng a za ka zut uh hi. Pawlkhat in tuk sungin biakinn kizo man ding hiam ci-in lunghimawh uh hi. Ahi zongin Pasian hehpihna tawh guah a zuzu pen hong the uh hi. Thunawngkai tampi kawmkalah tualsung mi pawlkhatte huhna tawh gelsa bangin kizo man hi. Nehemiah le Israelte saltanna pan ciah kikin Jerusalem kulhpi a cian lai-un thunawngkai tampi tuak uh hi. A galte in amau sep le bawl a muh ciangun hehin zahpih uh hi. Ahi hangin Nehemiah in thu ngen a, a mipihte tawh puakhawm ahih manin kulh ka ciang uh a, nasep a kim ciang bang kizo hi. Mite in utna lungsim tawh sem uh hi. Galte in do dingin a lausak simsimin thungetna tawh galging kawmin sem uh hi. Kulhpi pen ni 50 le ni 2 sungin ciang zo uh hi. Khat veivei nasep hamsa khatpeuh i tuak kha thei hi. I lampi ah hong dongkholh a om ciangin ei mahmah le thu uppih mite in lametna kimansuah thei hi. Ahi zongin tua hun sung pen Pasian huhna tawh i gualzawh mahmah hun na hi thei gige hi. Huihpi guahpite a uk dingin amah muang inla, gualzawh nadingin amah mitsuan in. Kipawlkhop theih ding bang hangin hamsa a hiam? Midangte tawh bangci sepkhop ding na hiam? Kong it Pasian, thu uppihte tawh ka kipawlkhop theih nangin hong huh in. Amen.